I nos di Noticia Anochi tabata e promenan pa laga bo ser konosí ku un plantashon na Burumbundo ku ta kultivá druif pa produsí un biña lokal. Resientemente a develá e produkto final ku ta Adore, un biña di kalidat ku awor Aruba por ta orguyoso di dje. Entre un públiko selektivo e partnersnan a presentá nan produkto final yamá Adore, un biña ku ekspertonan a keda hopi satisfecho kuné. I think it's an amazing new addition to the island, to the to the local portfolio of adventures for the tourists to go. He's planning to do also like tours and add that to the portfolio of all the tour tour suppliers on the island. I think it's amazing, amazing product, fruity wine, it's very young. Ami ta haña ya kaba hopi riská ku hende ta bini manera ku un biña lokal. P'esei bo mes sa, nos semper a lanta ku nos tin awa, nos tin kiko, nos tera no ta sufisiente bon. Ke men loke e e idea pa a kuminsá ku un biña mi ta haña el laga nos bisa un idea di hopi kurashi. I mi ta kontentu ora mi a prob'el tambe i bo ta sinti e sabor. Loke lokual nan ta bisa manera ta un biña yòn. Un biña yòn semper tin un otro sabor kompará ku un biña ku ta ke mester añehá tantu tempu. Tin un biña yòn i mi ta haña ke e tin un smak hopi interesante ku nel. Bo ta sinti el bèrdat, e ta manera un tiki zür di djel, pasobra e ta bini dor di e mesun yòn ku e no a keda bo sa tantu aña den barí. Pero bo ta sinti tòg ke e tin un smak interesante ku bo ta bisa carai e ta leuk pa bo. Tin un biña asina aki na Aruba y mi ta kere cu e tin un futuro den djele. Y pa locual ta trata e sabor, e ta algo unico. Bon, mesora manera mi a purb'é e palabra ta papia pa su mes, bo ta siña adorá e biña. Anto mi ta proud ku tin un biña produsí kina na Aruba. Mi promé impreshon ta e ta un biña ku ta un tiki seko, pero e ta agradabel pa bebe. E ta keda ku e sabor ku bo por sigui Sinti e aire den bo boca, anto ya, e ta bon pa e paladar y pa bo por sigui come y disfruta di cualkier cena. Er viel me absoluut niet tegen en ik denk dat met de jaren dat het een geweldige wijn wordt en dat het een aanwinst is voor Aruba. Aruba awor tin un producto mas di ofrece. Hendenan hopi bia ta bin akinan prome ku nan ta puntra kiko ta lokal i awor akinanan si den nos turismo nos por bisa bo sa nos tin un biña lokal tambe hendenan sigur lo keda kurioso pa purba e biña lokal ke mi ta kere E ta un produkto ku lo bai resultá bon den nos komunidat. Bo no ta para keto ku bèrdat un turista ora ku e ta akinan bishitando nos isla ku promé kos ku e ta puntra si tin algo lokal. Anto awor aki no ta solamente kuminda pero un biña. Anto mi ta kere ku nos por ta orguyoso pa sostené tambe e proyekto aki dor di pronto bo por kumpr'el anto propagand'é. Dus masha great mes, mi ta trots. E promé bòter a bai na subasta, unda e fondo rekoudá tabata kompletamente pa Casa Cuna. It's a very special bottle right here. We're starting the auction at 2014 guilders, which marks the year of Adore. Do I have a first offer for 2014? Anybody? Remember the oh, we already have one. So, to the lady, the first bottle of Adore. Luna, you are the proud owner of the first bottle, the first edition of Adore. How does it feel? It feels nice, it feels overwhelming, and uh, I'm very happy to be able to help uh, Papi with his wine, but certainly also to help the children, uh, the orphans of Aruba. It's very important that somebody can help them, and uh, yeah, just it's a good feeling inside, and it's, it's very special to have this bottle, and I don't think I'd ever drink it. Nos di Team 15 ta desea Adore hopi pabien y hopi exito.